Hola, pues bueno, vamos a explorar este lugar. Es un café y también es un lugar de artículos de repostería fina. Acá en el lado derecho está los artículos para la repostería. Para quien le guste hacer pasteles y quien su misión sea esa, su pasión sea esa, hacer pasteles. Y bueno, a quien nos gusta la pintura, pues aquí está este bello y hermoso mural. Si los pendejos volaran, taparían el cielo. Ay, Dios mío. Bueno, pues ahí está. Sí, pero también tengo lugares acá afuera. Pero si Vamos a explorar por acá. Pues este es el lugar, 5 p.m. Me encanta explorar. Tengo dentro de mí como una Dora la exploradora. Y no quiero guardarla. Esa niña interior que explora lugares nuevos. Adiós.